Autoridade Protesaun Sivíl Munisípiu Viqueque, tersa liubá, distribui nesesidade bázika ba komunidade uma-kain 17 ne'ebé afetadu husi foho Bilou. Iha distribuisaun nesesidade bázika ne'e, Komandante Protesaun Sivíl Munisípiu Viqueque, Cirílio Soares Gomes, haktuir akontesimentu foho Bilou dolus tun iha loron 7 fulan Juñu foin lalais ne'e, APC hamutuk ho autoridade Munisípiu Viqueque desloka kedas ba fatin akontesimentu hodi haree direta situasaun foho nian no komunidade sira-nia kondisaun. Mai halo levantamentu, depois dadus ita fó koñesimentu ona ba, entrega ona ba autoridade mak komunidade, ninia komunidade sira hetan afetadu. Talvés dala ruma mós ami hakarak ida-ne'e, maibé situasaun liga ba servisu protesaun sivíl, ami tenke direta ba fatin ne'ebé maka afetadu. Entaun ami tenke salva uluk vida, depois mak ita halo fali servisu tuirmai. I ami halo atividade mós la sees husi ami-nia SOP, ami-nia prosedimentu sira. Entaun primeiru ita evakua, segundu ita buka fatin seguru, ita tau, ita koloka ita-nia vítima sira, depois identifika, ita relata, depois foin ita bele hetan ona sasán sira ne'ebé maka bele sustenta ba loron ida rua nian. Ha'u ko'alia liga fali ba tanba sira sasán sira iha ita-nia oin, ne'e esforsu ba Autoridade Protesaun Sivíl. Nia mós konsta iha lei ida hatudu katak Protesaun Sivíl bainhira identifika ninia komunidade sira iha territóriu timoroan laran tomak ne'ebé mak afeta ba dezastre. Primeiru ita iha apoiu emerjénsia sira. Lori aumenta ba iha situasaun balu ne'ebé mak ita presiza iha tempu badak nia laran. Ne'e regula mós iha lei balu, depois ne'ebé maka atribui ba iha Protesaun Sivíl atu halo atividade ne'e. Iha fatin hanesan, xefe suku Ossorua, Eduardo da Silva Freitas, hato'o agradesimentu ba governu tanba apoia ona ai-han báziku ba komunidade afetada. Mas Estadu ho hanoin dehan katak ema ne'e importante, entaun primeiru tenke salva ema ne'e. Tanba ne'e, hanoin sei ho edukasaun mak ita bá, hanoin inan-aman sira karik lubuk ida. Ita mai horikalan hamutuk ho ita-nia viziñu, kolega sira iha Bilou. Ha'u-nia hakarak agradese mós ha'u-nia inan-aman sira Bilou ninian ne'ebé horikalan, parese ke la barak, mas pelumenus kontribui netik ba ita-nia família sira ne'ebé karik horikalan, inkomoda hela ita-boot sira. Maibé ha'u hanoin ida-ne'e mós servisu sosiál ne'ebé apoiu ba iha ami lideransa sira. Membru governu sira. Apoiu ba entidade hotu ne'ebé mak servisu ba problema de generasi. Iha biban hanesan, reprezentante komunidade afetada Horácio da Silva sente kontente ba apoiu sira ne'ebé parte governu oferese ona ba komunidade hodi aguenta moris. Estadu apoiu sirkit ema indiginu lan, sirkit ida ne'e rintian, bun ida ne'e rintian. Tapi ini minggal pa ua ya, ni ai no eri serani ko bubun na to berlo. Tuir dadus, komunidade afetada foho Bilou hamutuk uma-kain 17, husi númeru ne'e komunidade suku Bilou uma-kain neen no komunidade husi suku Ossorua uma-kain 11, ho totál komunidade ne'ebé evakua hamutuk na'in 80. Husi dadus ne'e ema ho defisiénsia na'in ida, idozu na'in sia, labarik ki'ikoan na'in ualu no moras ida.